Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Gül'le beraber çiçek toplamaya gideceğiz. Gül'üm gel, ben seni oturtturacağım. Bunu da açalım. Çiçek toplamak için sepet alacağız. Gidiyoruz. Bakın, burada bolca çiçek var. İlk önce gülü çıkartalım. Al Gül, biraz oyna. Ben de o zaman biraz çiçek toplayacağım. Papatya var, ne güzel. Bu sarı çiçekler de ne kadar güzel. Bu turuncu da ne kadar güzel kokuyor. Çiçekleri topladık. Gül, acıktın mı? Eve gidelim mi? Hangi taraftan geldik? Hangi taraftan gideceğiz? Hiç hatırlamıyorum. Bu taraftan gideceğiz. Hayır. O tarafta giydi. O taraftaydı. O tarafta giyildi. Nereden geldik? Kaybolduk. Gülcüm, ne yapacağız şimdi? Karanlık bile oldu. Biliyorum. Sen de çok acıkmışsın. Burada kim ağlıyor? Ne oldu? Kim konuşuyor? Sen kimsin? Ben küçük biriyim. Bu ormanda yaşıyorum. Merhaba, ben de Dila Nisa. Bu da benim bebeğim Gül. Dila Nisa, sen niye ağlıyorsun? Ne oldu? Biz ormana çiçek toplamaya geldik ve kaybolduk. Ben size yardım edebilirim. Beni takip edin. Tamam. Dila Nisa, buraya gel, ben buradayım. Wow, bu da ne? Bu bizim şatomuz. Wow, şatomuz çok güzel ve harika. İçeri girebilirsiniz, gece burada kalabilirsiniz. Çok teşekkür ederim küçük peri. Gel Gül, içeri girelim. Wow, içeri çok güzel ve çok rahat. Alın, size yemek getirdim. Çok teşekkürler küçük peri. Bize meyve getirmişsin. Afiyet olsun ve iyi geceler. İyi geceler küçük peri. Gül, sen de armut ister misin? Of, çok yedik. Hadi Gül, uyuyalım. Sabah oldu.
Gülcüğüm kalk. Dila Nisa, artık sabah oldu. Ben sizi evinize götürebilirim. Tamam küçük peri. Hı? Peri bizi bekle bizi.